Ja. Ja. Istun siin. Istun siin. Ja vaatan, ja vaatan. Et ees on kardin. Kardin. Kardin punan. Kardin punan. Sätetab hõbe helgi. Hõbe helgi. Valgus paistab talle peale ja valgus paistab talle peale. Mõningad varjundid on laus ka. Mõningad varjundid. See on teisest lampist. Ka. See mis ka hõbe läik? Mis ka hõbe läik? Mitte tagapidi. Tagapidi tuund teine. Edapidi. Edapidi. Ikka edapidi. Ikka edapidi. Ikka. Ikka. Eda. Eda. Pidi. Pidi. Kui ma vaatan, aga ühe padja püüri, millel oli hõbe läik. Nii et hõbe läik on täitsa kuidagi teemas. Teemas see keemas. Teemas. Teemas see. Teemas. Teemas see. Minemas. Minemas see. Edemas. Edemas. Eda pidi tuleb ikka käia. Eda. Ikka eda. Ikka eda pidi. Mitte tagapidi. Tagapidi tuun teine. Eda pidi. Ikka eda pidi. Ikka. Eda pidi. Ja vaatasin, kuis vihmas kalla. Vihma kalla. Sest. Kuid mitte on enda hullud totaselt märjaks. Et enda võisud, et olla ühes. Niisugused. Ja väga hullu on. Kaupade oli silla päeval seda hästi näha oli. Siis valma keskikas ta pidi viis ja kuulame näema minu miskit aeg, mis kostub siiga meda sagedus. Sagedusid. Ja siis oiks selline muusik. Ta käis lainete. See oli sagedus. Tegelikult. Ja selle lainel oli kiht. Ja ikka kiht. See oli oma tooni. Oma valjutusega. Kihistumusega. Kihistumusega.